Алина Никитина шӑрантаракан «Юратнӑ кил» юрра куракансем шыв сыпнӑн итлесе лараҫҫӗ. Пикен куҫӗ япӑх курать. Апла пулин те вӑл аслӑ пӗлӳ илнӗ, шӑпчӑк пек юрлама хӑнӑхнӑ. Галя пек сывлӑх енчен хавшакрах ачасем Хӗрлӗ Мункун инклюзивлӑ концертра нумайӑн пулчӗҫ. Сцена ҫинче те, залра та. Обществӑлла организаци «Свобода» паян концерт йӗркелерӗ. Вӑл ӑна Мӑнкуна халалланӑ. Ҫак концертра сывлӑх енчен хавшак ҫынсем хутшӑнаҫҫӗ. Ҫак «Свободӑри» ачасем ӗнтӗ вӗсем, ҫамрӑксем. Тата унӑн юлташӗсем. Вӑл коллективсем е ахаль ҫынсем, артистсем. Ҫак концерт ҫынсене ырӑлӑха вӗрентет. Сывлӑх енчен хавшак ҫынсемпе пӗрле ахаль ҫынсем те хутшӑнса пӗрле сцена ҫине тухаҫҫӗ. Вара вӗсем туслӑрах пулаҫҫӗ. Ҫавӑн валли йӗркеленӗ концерта. Залра ларакансен йышӗнче хӑлхи япӑх илтекенсем е пач та илтменнисем те пулчӗҫ. Концерта йӗркелекенсем хальхинче ятарласа сурдокуҫаруҫӑ чӗннӗ. Паян эпир инклюзивлӑ концерта хутшӑнатпӑр. Ҫакӑнта сцена ҫинче тухакансем, залра ларакан хушшинче япӑх илтекенсем те пур. Вӗсем эп кӑтартнинчен кам юрланине, мӗн юрланине пӗтӗмпех пӗлӗҫ. Юрлама, ташлама, сӑвӑ калама маҫтӑр ачасем. Мода тӗнчине те парӑнтараҫҫӗ. Эпӗ хӗвеллӗ ача амӑшӗ. Манӑн ача ытти ачасенчен уйрӑлса тӑрать. Сывлӑх енчен хавшакрах ҫуралчӗ. Апла пулин те эпир ытти ачасенчен юласшӑн мар. Нумай мероприятисене ҫӳретпӗр. Халӗ те ҫак концерта валли эпир театр модӑна ҫӳренӗ пирки ҫак концерт валли эпир ытти сывлӑхлӑ ачасемпе номер хатӗрленӗ. Сцена ҫине тухасси вӑл пирӗншӗн ӗнтӗ питӗ пысӑк праҫник темелле. Питӗ юрататпӑр сцена ҫинче тӑма. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Шоклев.